Untuk resepnya sangat mudah banget ya. Di sini langsung aja kita siapkan air panas, teman-teman, air panas mendidih. Setelah itu langsung aja kita masukkan 250 gram coklat batang. Ini coklat batangnya udah aku serut seperti ini. Untuk coklatnya di sini aku menggunakan coklat murah aja ya teman-teman ya. Jadi aku menggunakan coklat Sparrow. Setelah coklatnya masuk langsung aja kita aduk rata seperti ini, atau kita bisa diamkan aja ya. Nanti coklatnya bakalan cair dengan sendirinya ya. Setelah itu langsung aja kita tambahkan minyak goreng teman-teman. Untuk minyak gorengnya di sini aku menggunakan 200 ml aja. Setelah itu langsung aja kita aduk lagi sampai dia benar-benar tercampur merata ya. Setelah tercampur merata langsung aja kita pindahkan ke wadah yang lebih besar. Biar coklatnya lebih hitam lagi kita tambahkan coklat bubuk seperti ini ya. Aku menggunakan coklat dodo aja teman-teman, dan di sini aku menggunakan 1 sendok makan. Lanjut teman-teman, di sini aku ada bubble crumb, dan ini bubble crumbnya udah aku olah ya, jadi lebih awet lagi. Jadi cukup sekian, see you di next video. Thank you.